اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Делера салам, маршалла, къинхетам хуьлда бусалба нахана массарна. Эфирехь ю «Иманан шовда» цӀе йолу передача. Передача дӀахьош ву Ахмедов Анзор. Хьоме бусалба вежарий, йижарий, ворхӀ передача дӀахьош тахана шун хеттарш деш даьхкина хьошалгӀа ду Кадыров Хож-Ахьмад-Хьаьжа волчохь. Хож-Ахьмад-Хьаьжа, Делера салам, маршалла хуьлда. Делера салам, маршалла шуна а, вайна а, бусалба нахана массарна а хуьлийла шу марша а. Дела маршалла, дӀайолайо кху передача. Дика хир ду хьуна. Хьалхарчу хеттарх, Хож-Ахьмад-Хьаьжа, адама дуьнен чохь дехачу заман чохь лелош долу хӀуманех бусалба адамна къематдийнахь ша жоп дала дезаш дуй хууш, АллахӀ Дала массаьргара барт хоттур буй хууш, цхьа низам лардарехь а, хӀара мегаш ду шуна, хӀара мегаш дац шуна бохуш, хьехамаш беш, вовшех хьадогӀуш ду-кх вай, я хан-зама йоккхуш. ТӀаккха адам дукха хьолехь а, деш долу зенах ларло бохуш хьехамаш бечу хенахь, нахана зе дича, нахана зулам дича, адамийн къа хуьлий, шен хьекъале дилчий хууш ду, ша жоп дала дезар дуй хууш ду. ТӀаккха цхьаволчо адам ша-шена деш долу зе, оццуьнан кӀезиг тидам тӀебохуьйту. Динехь муьлхха бахьанца адамо ша-шена деш долу зе, и жоп дала дезар долуш дуй, цунах шен дегӀан далахь, шен даьхнин далахь, оцунах къематдийнахь цуьнга барт хоттур болуш буй, цунах лаьцна аьлла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана вай шена чохь дехаш йолчу заман чохь уггаре а ша вай тидам тӀебахийта а безаш, вайна дукха шеца тергам бан хьакъ долуш долчу белхан хаттар ду иза. Дела реза хуьлда и хоьттучунна, тӀаккха хьовсал, вежарий, йижарий, Дала кхоьллина вай. Дала кхоьллина вай кхолларца. وكرمنا بني آدم, Адам бераш сийлахь ди ша аьлла. Дала и сийлалла а елла вайна. Къуръан чохь и билгал а дина Дала ша и сийлалла елла хилар. Кхидолуш долу хьайбанаш санна, дохкун кхиадарехь а, кхидолуш долу хьайбанаш санна, юуш, молуш, дуьйшуш, гӀовттуш, массо а хьелаш вайца делахь а, кхидолуш ца долчу хӀуманашкахь доллу делахь а, вайна Дала кхетам баларца совдаьккхина адам. Кхетам баларца совдаьккхина хӀума харжар. ХӀума харжар шен тергамца, шен хьекъалца диканиг харжар, вониг дӀататтар делла адамана. Эццера вай, эцу Дала вайна динчу дикана вай хам беш, вай оцу балхехь вай ма ца хилла, юха изза хьайбанаш хуьлу вайх. Кхин йолуш йолу акхарой санна, кхин йолуш долу хьайбанаш санна, изза хилий дӀадоьду вай, Дала вайна тӀех йина йолуш йолу сийлалле, вай цуьнан хам беш, цуьнан долу а деш, оцуьнца вайн дахар вай хӀуттуш ца хилча. Цундела дукха оьшуш ду тахана долуш долчу хьолаца вайна хаа дезаш долуш долу коьрта хӀума ду. Элира ас, хьуна айса жоп дала долочу хенахь, юха а ас чӀагӀдина боху иза, адаме тӀе тидам бахийта. Хьовсал, дан дера-кх шен дегӀана къонахчо дина долуш долу зенах, нахана ахь дина долуш долу зенах санна, зуламах санна, хьоьга барт хоттур болуш, ша хьайна еллачу могушаллех хӀун дира ахь? Ша хьайна еллачу паргӀатонах хӀун дира ахь? Ша хьайна деллачу хьекъалх, кхетамах хӀун дира ахь? Ша хьуна ваха бахьанина тӀедерзийна долуш долчу рицкъийца, Дела реза волчу агӀор хьовзийра ахь иза, ца хьовзийра ахь иза, олуш, массо а хӀуманах вайга хаттар данза вай дуьтур долуш дац. Цундела вайна тӀехь ду хӀоранна а шен дегӀ Ӏалашдар, шен дегӀан могушалла Ӏалашъяр, шен дегӀан самалла Ӏалашъяр, шен дегӀан оьздангалла Ӏалашъяр. ТӀаккха иш дерриге а мича некъаца хир ду хьуна аьлчахь, цхьадолу хӀуманаш-м аларца, бахарца лацар дара схьа, важа долуш долчу хӀуманца леррина лелаш волуш волчу стаге хьо ма-хьаьжжина, цуьнан гӀиллакх схьаоьцур ду ахь. Халкъо хастаме шен цӀе йоккхуш волуш волчу къонахчу, стаг велахь, зуда елахь, цуьнан Ӏер-дахаре хьо хьаьжчахь, хьайна схьаэца карор ду хьуна. Вайн дайша, рахьимахумуллахӀу таӀала, Дала къинхетам бойла царех, ма хаза аьлла цара: «Сонтачуьнгара а эцна шаьш хьекъалш», – аьлла. Муха оьцур ду сонтачу стагера хьекъал? Оьцур ду дера, цо дийриг ца дар. И хьекъал карийра шайна. Ткъа хьекъал долуш волуш волчуьнгара ма, цуьнан вахарехь, шена масал хӀоттийна, оцуьнца тара хӀун дича лур вара те со аьлла, оцу шен оьздангалла ларъярехь, шен дегӀан могушалла ларъярехь, важа ларъярехь, къаьсттина тӀе хӀара хьахаделлачуьра тидам бахийта лаьа суна, ма хӀаллакьхуьлуш ду вайн кегий чкъор. Оцу хӀуманна тӀе тидам бахийта кхетам ца хиларца. Бес-бесара, кортахь хьовзош, корта бахош, самукъадоккхуш ю бохуш йолуш йолу, цӀераш йолуш йолу наркотикаш, баьӀлагаш хилийла уьш молханца. Узуш йолу хӀума хилийла уьш. Цхьацца телевизор чохь, газеташ тӀехь цхьа юьйцуш латташ ю вайна курительные смеси олуш. Уьш цхьацца хӀуманаш вовшах а етташ, и корта хьовзош, корта тентака боккхуш, йолуш йолу и хӀуманашца, цуьнах цхьа кӀеззиг заманна шайна хуьлуш долу самукъа бахьана долуш, шайн коьрта хье бакъбо цара. Шайн кхетам лахбо цара. Зимма дехьо уьш бевллачу заман чохь шен нана, шен йиша къасто хуучуьра дӀаволу иза. Шен зударий, нехан зударий къасто хуучуьра дӀаволу иза. Кхетам цуьнан дӀабаларе терра, ас хьалха ма-аллара, хьайбанийн лор дӀавоьду иза тӀаккха. Зуламе волу и, ша волчу нахана а зуламе волу иза, шена а зуламе волу, шен доьзална а зуламе волу иза. Цундела оцу маларца, вахарца, узуш йолчу хӀуманца, тухуш йолуш йолчу мехашца оцу шайн догӀмаш хӀаллакдарх, валлахӀи, бакъ ма ду, оцарах жоп дала дезар ма ду. Вайн мегар дац ткъа ларвелча, ларвала некъаш а хилча, ларвалар лоьраш шайн Ӏилманца схьадуьйцуш, Ӏилманчаш шайн Ӏилманца дуьйцуш, Ӏеламнаха шайн динан Ӏилманца дуьйцуш, хьекъал дайша шайн хьекъалца варлаш бохуш вай лардан гӀерташ. Массо а агӀорхьа вай нийсачу новкъа хӀитто гӀерташ болуш болу хьехамаш беш лаьтташ, Делан массо а дийнахь мало йоцуш, и ас багарбина болу Ӏеламнах, Ӏилманчаш, хьекъал дай хилча, оццул ла а ца дугӀуш, оцу сонталлица хӀаллакьхуьлуш болчаьрга хьажа кхетам а боцуш, шаьш шайн догӀмаш хӀаллакдарх жоп дала дезар ду. Ду дера кхаъ, хьажал и рак цамгар, вай тахана лоьрашна, дӀа ца яккхалуш йолуш йолу цамгарш ю иза. И санна йолуш йолуш йолу цамгар, и наркомания, и цкъа кхетта яьллачул тӀаьхьа дӀаяла тигац иза. Оцу кепара и цамгар ша шена тоьхна волуш волу стагга, ша шен дегӀ дийча санна, жоьжахати гӀур ву-кх. Ша шен дегӀ дийча санна, жоьжахати гӀур ву иза. Цундела вайга боху, аккха, Дала Къуръан чохь боху вайга. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Суратул-Бакъарах ду хӀара. Аса доцца вайн хӀокху хьехаман оьшучул хадийна дуьйцу хӀара: «Ва ла тулкъу», аша ма тийсийла, «би айдикум», шайн догӀмаш. Эццахь куьйгаш аьлла цара аьллехь, шайн догӀмаш лаьа цигахь. «Ила тахлукати», хӀаллакьхиларе ма тийсийла аша. Бохуш, омра деш Ӏаш ма ву вайга и Дела. «Ва ахьсину», шу дика деш хилийла. «ИнналлахӀа», баккъалла и Дела, «юхьиббул мухьсинин», дика деш берш безаш ву шуна и Дела, боху вайга. ТӀаккха тергам бан Дала кхетам лойла вайна, оцунна тергам бина схьаэца Дала хьекъал лойла вайна. Важа Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца адамо ша шена, адамо шен куьйга кӀелхьа болуш болчу нахана деш долу зуламах лаьцна вайшимма дийца долийначигара, къаьсттина шийла хан тӀееача, Ӏа тӀедеача, вайна ма-хаъара, адаман йовхо еза. ТӀаккха вай Ӏеш долу хьелаш санна адаман йовхо езаш йинехь, Ӏан заман чохь цхьаболчара и йовхо токаца а лоху, цхьаболчара юха газца а лоху. И ша беш болу болх шен кертахь, шен цӀийнан тӀехь хӀора хӀусамдас и газ ялийра хийла массеран керташкахь хуьлийла аьлла, шена лууш кепара газ ялийна, шлангашца газ ялийна хуьлу хийла, шена лууш кепара ток ялийна хуьлу. ТӀаккха иза тока тӀе муьлхха тайп-тайпана пешмаш тӀетуьйсу. ТӀаккха и низам лар ца дар бахьана долуш, хӀинца оьрсийн маттахь аьлча, противопожарный Ӏалашо кхочуш ца яр бахьана долуш, тӀаккха цунах цӀе йолу, цӀе яьлча вайна ма-хаъара зе хуьлу, шен хӀусамера нах леш, шен доьзалш дӀабухкуш хӀума а хуьлу. Оццул адамана шен ледарлонца, шен цӀеношах цӀе яьлча, цуьнан шен даьхни хӀаллакьхилчий, цуьнан шен доьзал дӀакхелхчий, хӀара стаг жоьпаллехь хуьлуш санна кхетий со хӀинца ахь дуьйцуш долчунах? Цунах само хилийта дийцахьа вайна. Хьовсал, дика само ю иза, тергам бина хаттар ду иза. Хуьлу дера-кх Дела вайх хӀора къонаха ша тӀехӀоьттина болуш болчу шен доьзалха, шен хӀусамненаха, шен дегӀаха Ӏу хилла хӀотта везаш, элчано шен хьадисехь билгалдина, шу массо а Ӏу ву шуна, ша тӀехӀоьттина долуш долчу доьзална а, даьхнина а, уьш Ӏалашбар шуна тӀехь ду шуна аьлла, элчано вайна гучу а даьккхина, иштта хиларца вай массо а жоьпалле ву, тӀаккха оцу вай тӀехӀиттина долуш долчу доьзалийн хьокъехь. Шен дегӀаца, шен дегӀах жоп луш санна, шен Ӏуналлица болуш болчу кегийчу, баккхийчу нахах жоп далар ду къонахчунна тӀехь. Динехь хьокъехь доьссина, бисмиллахир-рахманир-рахим, «Къу анфусакум ва ахликум наран». Хьажал оцуьнга. Аша лардойла, шайн догӀмаш лардойла аша, шайн цӀийнан охӀла ларбойла аша жоьжахатенах. Аса доцца хадийна эццехь. ХӀунда? Мича кепара? Дала де бохург де аларца, Дала дита бохург дита аларца, ларбалар царна хьехарца, уьш дикачу хӀуманна тӀе нисбарца. Иштта и Ӏуналла оцу дена, нанна тӀехь хилар гучудаьккхина вайга. Дала Къуръан чу омра а деш гучудаьккхина иза. И санна тахана вайна Дала ирс эца делла ниӀматаш ду токан серло а, газца йолуш йолу йовхо а. ТӀаккха хӀинца хала еана йолчу замангахь, кхин гена дӀадаха ца оьшуш, хӀун метта Хоса-Юьрта чохь хӀинца къамел деш Ӏаш волуш волу со, 5 километр, 6 километр юкъ яц Хоса-Юьрташна, Ойсхархошна юкъахь. Ойсхарахь гӀазкхий бехаш болуш волчу меттигана, шайна нефтедобычана, шайна оьшучу меттигана. И гӀазкхий эццахь баха а бахо, охьа а ховшо, ерг условия а хӀоттийна, газ йолуш, свет йолуш. 5 километр, 6 километр бен сехьа доцуш долу, хӀо, вай махка тӀера дӀаюьгуш йолуш йолу и газ, вайна газ, тхайна газ йоцуш, наггахь ток йоцуш дукха зама а йогӀуш, къаьсттина мох баьлчий, догӀа деачий, ло дилличий, ток йоцуш, иштта хала мор дукха бахана тхан. Иштта вай массо а ярташкахь а хилла. Тахана Дела шен къинхетамца, Делан къинхетам вайх хьалха а иккхина, вайна тӀехӀоьттина волуш волу паччахь Рамзан-Хьаьжи, хьафизахуллаху таӀала, Дала Ӏалашвойла иза, вайна беркат долу-долчу агӀорхьа леха а лоьхуш, вай дахар беркате дан гӀерташ къахьоьгуш волу иза. Ламанан ярташка ток йоцуш меттиг яц вай хӀинца цхьанхьа а. Ма доккха ниӀмат ду иза, цхьана буьйсанна свет дӀаяьлла вай дисча, вай гатдалар тоьар ма ду. Ламанан оцу лакхенца ярташка, хӀара аренан ярташ хьеха ма е хьайна, массо а метте газ кхачийна тахана. Ма доккха ниӀмат ду иза. Иштта тӀебоьлхуш некъаш бина вайна. Вайн дахарехь вайна оьшуш долу дерг дан гӀерташ волуш и ву, оцу юккъехула, оцу массо а хӀуманна шен низам ма ду, лардан дезаш. И газ шен ницкъ, шен лело езачу барамехь лела ма ца йина, жоьжахатара схьаиккхина цӀе санна, дӀовш хӀума ма ю и газ, и цӀе. Цуьнах цӀе ма йолу. И шен барамехь, лело езачу барамехь, вовшахтесна, тӀейиллина, лело езачу барамехь и лата яр яйар, цуьнан хила дезачу низамехь и ма ца хилла. Цуьнах цӀе ма йолу. Доьзал багабо, шаьш багабо, даьхний дагадо. И санна токаца. ХӀокху Ӏаьнна тӀехь къаьсттина, газ лахъелла меттиг хилчи, токаца хӀусам йохъян гӀерташ, тховкӀело йохъян гӀерташ, машен лата ца латчахь, и йохъян гӀерташ, тока гӀирсашца. Белхаш ма бо наха, иза шен низамера дӀа ма яьлла, и вон катухуш. Вон катухуш, дӀовшен саьрмик санна, ма ю и ток. Ахьа шен низамехь лелош, ахьа лело ма-дезза лелийча, доккха ниӀмат ду и ахьа шеца ирс эца. И санна, оцу токаца а, оцу газаца а, вай тахана и соляркица, отопление яра, цуьнца шен низамера хьан дӀа а яьлла, хьан доьзална, хьан даьхнина оцо зен дичахь, оцо зен дичахь, оцунах барт хоттур болуш ву и Дела. Вайн декхар хӀун ду? Некъа вай долхахь, некъа низам тергал дар. Некъа низам муха ду? 50-на сов ваьлча мегар дац бохуш йолчу меттиге хьовса а хьовсина, и некъ бойзуш даха, эццул сов ваьллачу меттехь хьо чехка хир ву, и чехкаллица кӀел йоккхуш долу бежана хир ду, бер хир ду, кхидерг хир ду, ахь лазор ду, ахь дуьйр ду, сакхт дийр ду, хьо цуьнах ларлолахь, хӀокхахь кхин чехка ма валалахь. ХӀокхахь гола тоха меттиг ю хьуна, хӀокхахь ларлолахь. ХӀокхахь машенна хьалха яла меттиг яц хьуна, хӀара готта меттиг ю хьуна, оцунах ларлолахь. ХӀокху сацийбе некъа ма валалахь. Эцци воьдуш болу некъа бакъо сов йолуш бу хьуна хӀара хьайначул, хьо собар а дина, и чекхвалийта веза хьуна ахь бохуш, дерриге дӀатоьхна знакаш ю. Ас дуккхаза сайн хьехамехь ала а аьлла, жайна даьккхинера, жайна кисна а доьхна дӀавахчахь, маьрша гӀур ву, вогӀур вац. ВогӀур вац. Эцу некъа низам тергал дахь вогӀур ву. И жайна эцу киснахь дуй, ларвала лаьий цунна? Лаьа. И жайна шен киснахь дитахь цо. И киснахь долуш низам лардехьа цо. Оцу кепара оцу газа низам ду лардан дезаш. Тока низам ду лардан дезаш. Оцу кепара вай ца хилча, вайн бераш догу, вайн даьхнеш догу, вайн яххьаш газо ягайо, вайна эшам а хуьлу, тӀехула тӀе Далла гергахь вай бехке хир ду. Ӏедална гергахь бехке хир ду. Цундела и ший хӀума тергал деш, вешан дахар талха ца деш, вешан дахарийн низамаш Ӏалаш а деш, беркате дахар лахар лойла вайна. اللهم بارك على محمد. ЦӀе яьлла, стаге хӀусамаш яьгна, стаге доьзал кхелхина. Юха и дӀадирзинчул тӀаьхьа церан шайн керланаш алсам цхьа гӀуллакхана гулбелла болуш, церан дешарх кхетта волчо, оцу гӀуллакхана и хӀума хьахаделча, и цӀе хӀунда яьлла хууш хилла. ХӀинца вай ма-дийццара, газ яло ца езаш кепара, газ ялаяр бахьана долуш, низам лар ца дар бахьана долуш, яьлла хилла и цӀе, тӀаккха хӀусамден бехк хуьлу-кх и цӀе ялар. ТӀаккха кхуьнан шен хан-зама яьллачул тӀаьхьа, хӀокху церан шайн керланаш волу деш волчо, бусалба динехь йолу марзо, хьукма, декхар хаийта гучудаккхар дуьхьа, и гӀуллакх хьахаделлачийнахьа, аьлла цуьнга: «Хьажал хьенех, хӀара вай бусалба дин бекаш дац, вай бусалба динехь массо а хӀуманна жоп дала дезаш ду. Хьуна цӀе яьллера, хьуна вон боху хиллера, хьан хьайн доьзал кхелхинера, кхелхинера. ХӀинца Ӏедал а деана, Ӏедало цӀе хӀунда яьллера хьаьжча, хьан бехк бийр бара, хьо чу валлахь вузур вара, и Ӏедал ца деанера аьлла, хьо паргӀатвуьтуш вац хьуна. Далла гергахь, аса хӀаллакьхир долуш даьхнех жоп дала дезар ду ахь, хьайн кхелхина волу, хьайн доьзалхо волуш а уггар хала хьуна хетташехь, и доьзалхо кхалхар бахьана долуш шина баттахь марханаш кхаба деза ахь», аьллера ша цуьнга. Ша и цуьнга хӀунда аьлла аьлла, шайн цӀахь болчара массара а гуттар а дов дина шена, гуттар а бехкаш бегӀий шегара, ша шен хьекъал царна нийса само еш аьллера ша, цуьнан хьокъехь алахьара ахь боху. Хьажал хьо, дика хӀума ду цо хьедийриг, цо аьлларг а, шен цӀийнан стаг а хиларца, шен гергара стаг а хиларца, Далла гергахь долчу бехкашха Цунах каппарат хьарчийна долуш долчу хӀуманашха и хьалхаваккха гӀоьртина иза. Делахь а, цуьнга иштта хӀунда алалахь, цунна хилла долуш долу сингаттам тоьар бара цунна, цу гӀайгӀе, тӀаккха цо бале лаьцна вара и аьлла, дов дина цунна шен наха, шен герга наха, шен дас-нанас аьлча, иза уьш бакълийна оцу тӀехь. Бакълийна. И цо бакъдерг оцу стаге дийцинехь, и цӀе яьлла, шен доьзал, баьрг Ӏаш волуш волчу стаге. Делахь, и цуьнга хӀунда алалахь бохуш верг бакълуьй оцу тӀехь. Эццахь и хӀума хилча, ала дуьтучул, и хиллале бан беза и хьехамаш. И хиллале, и дожале, хӀинца тахана вай беш берг санна, и хиллале бан беза и хьехам. И хилла даьллачул тӀаьхьа бехк баккхар санна хуьлу иза, цунна шен оцу балхо хиллачу сингаттамо таӀийна волуш волчу цуьнан дог кхин тӀе Ӏовжадар, хӀунда дина аьлла, билла цуьнга и бехк, Дела реза хила и аьллачунна а, хӀунда аьлча вай вовшех къахеташ хила дезаш ду, вовшийн дог хьосташ хила дезаш ду. ТӀаккха со бакълуьйш вара аьлла, мух-муьлхха дӀаала йиш йолуш дац и хӀуманаш. Оцу чов шена хилла волу, шена сингаттам Ӏоттабелла, газ эккхарца, тӀаккха цӀе яларца, даьхний даьгна, доьзал белла, тӀаккха сингаттам Ӏоттабелла волуш волчу стагана хилла йолуш йолчу халонах хьалха ойла а йина. ТӀаккха и оцу тӀе вогӀу воллу хьехам а бина, цуьнах доцуш санна, кхечахьара схьа а лаьцна, и каппарат хьарчарх лаьцна, цуьнан бахьанина стаг велча, каппарат хьарчаш хилар дуьйцуш долуш долу хьехам хьанех бохуш цуьнга а ца дуьйцуш, кхечу шен маьждигехь дуьйцуш хилийла цо иза. ТӀаккха мовлидехь дуьйцуш хилийла цо иза. ТӀаккха шен хьехам адам гулделлачу меттехь дуьйцуш хилийла, иштта дийца а дийцина делахь, хьанех сан болх муха хир те, аса ахь бинчу хьехамо со-м гӀехь ладогӀа ма ваьккхи, аьлла, цуьнга шега хоттуьйтуш, тӀаккха цунна долуш дерг дӀа а дуьйцуш. Иштта хила безара и хьехам, со бакълуьйш ву, суна хууш ду аьлла, дӀахьа а даьхьна ахьа, цхьа муха-муха ахьа дӀааьлла долуш дерг. Ахьа мел диканиг лехна аьллехь а, адаман чов еш ду, адаман чов еш болу хьехам ма бе боху вайга. Важа Ахьмад-Хьаьжа, кху хаттарехьа, тахана Ӏанчу хенахьа де доцу хуьлу, хьалхе Ӏаьржало, тӀаккха доькъуш марханаш кхаба дезаш волуш волу стаг, масала, мархи баттахь бӀаьста де дехаш долуш шен дисина долу марханаша, хӀинца кхаба лаар шена, могуш воцуш хилла дисина марханаш дара шен, уьш хӀинца кхаьбча, и бӀаьста ца кхаьбира аьлла шена цхьа ял эшам хир бац цуьнан хьокъехь боху. Цхьана бахьаница шен дисина долу марха, шен дисина долу ламаз, оцу ламаз дисийта, оцу марха дисийтара бахьана шех дӀакъаьстина, цомгуш верг тавелина-кх, некъа ваханарг цӀа веана-кх, мусапир волчу дӀавелина-кх, мукъим хилина-кх цуьнах. Оцу кепара юха шен и декха йиш йолчу метте ваьлча, хан-зама ца тоьттуш, декхар сихо яр ю. ХӀунда ю? Цхьане дена хаац кхана шега кхане шен муха йогӀур. Миччахьа хенаца ша вехар а, миччахьа хенахь шен дуьнен чуьра кхалхар хир а, и хууш вац цхьа а стаг, и Дела ву и хууш верг. Цундела Делан декхарх хьалхаваларна ма-кхуьу декха деза марха дерг, ламаз дерг. Амма хаттар хӀоьттина, де дехачу хенахь дисина долу марха, де доцучу хенахь деккхача тӀера дер дуй бохург, дер ду, шеко йоцуш. ХӀунда аьлча оцу мархийн вайна яа а, мала а бехкам беш йолуш йолу дийна хан, и яц еш верг Дела ву, ях йийриг Дела ву. Вайна бакъо йина, доцучу хенахь дисина долу марха де дехачу хенахь декха а, де дехачу хенахь диснарг де доцучу хенахь, де доцу долуш вай деккхача тӀера далийтар и вайх Дала бина къинхетам бу, мегар ду. Хожа Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца и марханаш хьокъехь цо хаттар динчуьнгара, хӀинца къаьсттина парз дехаш кхаба дезаш марханаш далахь, шен парз марханаш доькъуш кхобур ду цо, и доькъуш кхаба дезаш парз марха дацахь, ша и марха кхабар Ӏибадат. ХӀинца цхьаболу нах а дукхахьолехь и марханаш юкъ-карахула кхобуш, дедда юкъ кхабахьали, кӀирнах шиъ кхабахьали, кхоъ кхаба, мел кхабахь, шайн цхьа низамехь шен марханаш кхобуш хуьлу. Иза марханаш кхабар тӀехь сутара хилар, и марханаш кхобуш хилча стага, жима къонах валахь, адам ийман чохь лардалар цуьнан гӀо хуьлуш хилар, динехь и мел дика доккха Ӏибадат ду, иштта и суннат марха кхабар адам сутара дийр долуш, алахь вайна. Хьажал, адамаш Дала маьӀ-маьӀнехь белхаш барца, цхьацца шайн говзаллаш яларца, оцу говзаллашца шайна рицкъ, напха лахарца кхоьллина Дала. Оцу тӀе хьийзош ду Дала, и шайн-шайн говзаллица и белхаш барца. Сан ирс хилла адамийн тидам барца, суна воккхаверца билгалдаьлла, учёный степенаш йолуш, научный работникаш вайн къомах. Массо а оршот еара марха кхобуш бевзина суна. Сегахь гергарло ду сан оцу нахаца. Сайн и гергарло цаьрца хиларан некъ, царах хьул ца бо ас. Церан ийманах воккхавуьйш гергарло леладо ас цаьрца. Иштта къаьсттина сан тидам хилла, хӀо моллаллин цӀарца со ярташкахь, хьалхаваьлла лаьттина йолуш йолчу ярташкахь, зеделла гина суна кегий зударий, кегийраш, божарий. Массо а шарчохь кхаа беттан марха кхобуш. Иштта ас хьалха ма-аллара, оршот еара марха кхобуш. Беттан юккъера кхо де кхабарца, айямут ташрикъ олуш долчу денош, тӀаккха бутт буьззина кхеташ йолчу буьйсанех хоттаделла долу кхо де ду уьш. И денош кхабарца, тидо еш, къа а хьоьгуш, болуш болу нах бевзина суна. Алхьамдулиллахь, уьш гара ирс сан хилар, цаьрца гергарло лело Дала суна кхетам балар, олуш Далла хастам беш ву со. Бакъ ма ду хьуна, хӀо со вехаш йолчу сан юьрта чохь кегий зударий ма хаьа суна. Марха доста де доцург шар чохь даим марханаш долуш болу зударий ма бевзира суна. Цара лелорг хӀун ду те? Шайн цӀийнан да ларво гӀертар а, шаьш ларделлачул тӀехьа, шайн доьзал ларбан гӀертар а. Царна доӀийна шаьш цӀена лелар ду цара лоьхург. Далла диканехь сов бахийла уьш. Дала церан доӀийна жоп луш хилийла церан массо а доӀа. Иштта баркаллица уьш церан цӀе яьккхина ас. Хьовсал, яра хьадис ду. Ӏалайка, хьо ларлолахь, биссавм, марха кхабарца, марха кхобуш хилалахь боху маьӀна ду цунах Ӏалайка аьлла, иза тӀедуьллуш. Фа иннаху, и марха, ла мисла лаху, шена хӀоккхул ду аьлла, хӀума тардан деза хиларехь. Деза хиларехь шега тардан кхин хӀума доцуш дерг ду хьуна иза. Ӏан Аби Умамата дийцина, разияллаху Ӏанху, Дела реза хила цунна, шен цхьаболх хилар. Къала цо элира: «Я Расулаллах, хӀай Делан элча, мурни би амрин, омра дехьа шоьга, хӀай Делан элча, янфазуллаху бихи, со Дала шеца декъалвен волу хӀуманца омра дехьа», — элира. Эццехь элчано цуьнга аьлла-кх тӀаккха: «Марха кхобуш хилалахь. Шеца хӀокхунга нийсо, хӀара хӀума цуьнга нийсо еш ду хьуна ала хӀума доцуш йолу еза Ӏамал ю хьуна», — аьлла. Оццул еза Ӏамал и хиларца, тӀаккха юха а хьахийна-кх иза марха: «Ас-сиям والقرآن. Марханаш кхабар, Къуръан дешар. И шийхӀума, и Къуръан, марха, يشفعان للعبد يوم القيامة. Кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь уьш церан хьурмат деш, церан тергам беш, хилла волуш волчу къонахчунна шапаӀатчаш хилла хӀуттур ду, гӀоьнчаш хилла хӀуттур ду бохург ду и шапаӀатчаш бохург. ТӀаккха иштта юха а дийцина, أوصاني خليلي, элира, тӀаккха Аби ХӀурайрата, сан доттагӀчо соьга весет дира بثلاث, кхаа хӀуманца. لا أدعهن حتى أموت. Уьш дуьтуш а ца хилар ша, со валлалц, уьш лардан гӀиртира ша, аьлла цо. Уьш хӀун дара аьлчахь, صوم ثلاثة أيام من كل شهر. ХӀора батта чохь юккъера кхаа дийнахь марха кхабар дара-кх, вай хьалха дийцина أيام التشريق олуш долуш долу дийношкахь. Иштта وصلاة الضحى, зухьа ламаз дар дара. ТӀаккха ونوم على وتر, тӀаккха ватр ламаз дара, тӀаьххьара вуьжучу хенахь ватр цхьа ракаӀатца мухӀар тухуш, иштта и ламаз дар дара. Эцуьнца ларлуш хилар ша аьлла, элира Абу ХӀурайрата, رضي الله عنه, Дела реза хуьлда цунна. Иштта оцу марханашца долуш долу дозалла и оццул хӀунда ду те аьлчахь, кхин йолуш йолуш йолу Ӏамалаш, ахь йой хаа, ган йиш йолуш йолу Ӏамал ю, марха хьан дуй Дела воцчунна хаа йиш йоцуш, хьуна а Далла а юкъахь къайле ю иза. Цундела оцу мархина ял ялар Дала шегахь дитина, Дала шегахь дитина цунна и марха, جنة хилла хӀуттур долуш ду-кх вайна хьалха воккхуш, бахьана хилла хӀуттур долуш ду жоьжахатин цӀарах. Дала уьш лардар лойла вайна. اللهم بارك على محمد. Важа Ахьмад-Хьаьжа, дукха хьолехьа кегийчарна юкъахь нисло дукха хьолехьа, хӀунда аьлча дукха ледарлонаш дукха хьолехь кегийчаьргара ела а юйла дера. ХӀинца адамана а цхьа къам ду, хӀора къоман юкъахь вайна ма-хаъара, маттехьа а даьккхина, адама лелош долу хӀуманех Ӏадат олу-кх вай. ТӀаккха хӀинца нагахь санна и Ӏадатехь лелош цхьацца долу хӀума хилча, вай бусалба а долу дера, вай адамана деза а дезаш, цхьа лелош долу хӀума хьахадан доладелча, иштта и дан ма ца де алий, хӀара дан ма ца до алий, иштта дан ма дара иза аьлча, дӀавала, и-м Ӏадат бен дацара олий, динехь хӀума дацара цигахь, и-м Ӏадат бен дацара олий, и Ӏадат долуш долу хӀума а мелла а цхьа дӀатоьхча, мелла а и Ӏадатех долуш долу хӀума а охьадуьллуша. ТӀаккха цхьаболчарна, масалан, цунах а хьесап дан волавеш, хӀинца вай цӀераш царна вай хьахийча, масалан, несо цӀе кхабар. Динехь цхьа а хӀума дац, Ӏадатех ду. Ца кхаьбча дац хӀумма. Масалан, хӀусамнана елла тезет ду. ХӀусамнана елла тезет далахь, кертахь ваша хуьлу, да хуьлу, шичой хуьлу, вай нохчийн къоман юкъахьа кадам оьцучу охьа а ца хууш, хӀусамда нацкъар охьахууш. Кадам бан адам тӀедогӀуш, цига охьа хӀунда ца хууш ву иза? Ӏадатехь хӀумаш ду, оьшуш дацара олий. ТӀаккха баккъалла цхьаболчарна иштта оьшуш дац олий хета, цхьаболчарна иштта оьшуш ду олий хета. Иштта цунах кхетам нийса тӀебахийтийта, цунах само яйтийта хӀума алахьара боху. ХӀара мегар дац, хӀара хьашт дац, и динехь дац, и Ӏадат бен дац ала сихлуш болуш болу нах цкъа дин Ӏамадахьара цара. Дин Ӏамадахьара, оцу динах цхьаццанхьа хӀуманаш тоса ма-делла, шайн дин Ӏеман даьлла моттуш Ӏеха ма лахьара. Дин хӀун ю аьлча, гӀиллакх ю-кх. ГӀиллакх ю-кх. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьокъехь ала а аьлла, тӀаккха نصف الإيمان аьлла-кх, خلق الحسن, хаза гӀиллакх, نصف الإيمان, ийманах ах ду аьлла. Хьажал оцу балхе. Массо а кепара гӀиллакхашца, тӀаккха бен цхьаьллига цхьа Ӏамал Далла герга хьур йолуш яц шуна вай. Вай вовшашца йолуш йолу юкъаметтигаш гӀиллакхца бен хазалур йолуш яц шуна вай. ГӀиллакх дацаро массо а хӀума тишдийр ду шуна, гӀиллакх дацаро Ӏамал эшор ю шуна. ТӀаккха Ӏадатехь вай ду олуш ду, вай схьалецна долуш долу хӀуманаш, нагахь санна и дин хаздеш и делахь, адамашца йолуш йолу юкъаметтиг хазъеш и делахь, и ду-кх дин. Адамаша лела а деш, хаза схьа а даьхкина долуш долу гӀиллакхаш тахана вайн йоккхачу пачхьалкх чохь цхьа дакъа хилла лаьтташ ю вайн Нохчийн республика. Вайн Нохчийн республика чохь волуш волу вайн куьйгалхо, вайн шеха дозалла дан хьакъ волуш волу вайн паччахь тахана Рамазан, хьафизахуллаху таӀала, Дала Ӏалаш войла иза, цо гучудохуш долуш долу хаза гӀиллакхаш хӀара дерриге а вайн пачхьалкх цецъяьккхина. Вайн пачхьалкхан федеральный органашкахь болуш болу министраш, хьатта президент, тахана верг, селхана хилларг, вайн чохь цо баккхийчу нахаца лелош долу гӀиллакхаш, цуьнца лелош долу гӀиллакхаш вайн къомо схьа а эцна, тахана вай хьовсучохь хьалха ца хиллачу кепара федеральный органашкахь хӀу вайн чохь лелош долуш долу гӀиллакхаш, цуьнах масал а эцна, и гӀиллакхаш цара дӀахӀуьттуш го вайна тахана. Хьажал, ма хаза хӀума ду иза. Ма хаза хӀума ду иза. Оцу керстанна а ахь лелош долуш долу хьан гӀиллакхаш хаза деш хиларца хьан дин, хьан вахар, хьан къам сий ойуш ма ву хьо цуьнца. Оцу кепара сан суна дуккхаза а еана меттиг. Паччахьна дуьхьал хӀотташ нисвелла со. Министрашна дуьхьал хӀутташ нисвелла, федеральный органашкара баьхкина болуш болу вайн. Суна гӀиллакхе а ца гӀерташ, Рамзан хьаьжа, ахь алахь хӀума аьлча, олий, куьг лоций, хьан вистхила олий, со вистхила валлалц къамел ца дина цо цаьрца. ХӀа, уьш цара тидам ма бо цуьнан. Вай бина ма ца Ӏа и тидам. Цара вовшашка олуш карийна вайна юха. Юха вайца къамеле буьйлуш карадо царна. Схьадаладо цара иза. Шун вовшашца хӀуьттуш долуш долу и хаза гӀиллакхаш оха тхайна масал оьцуш ду шуна. Олуш меттиг ма бина вайга цара. Хьажал оцу балхе. Оцу кепара иза воккхачунна вай беш болуш болу лерам а, гӀийлачунах вай беш болуш болу къинхетам а, шен доьзалхо хилчи, цуьнан юххе воллур вуй те аьлла, цамгаро эрш ваьккхинарг, цамгаро таӀийна верг, тӀаккха хьажар хаза доцург, гарехь хаза воцург, Рамзан хьаьжас мара а бухкуш, уьш хьоьстуш го вайна. И стен леладойту те цуьнга? Цуьнгарчу хазачу иймано а, цуьнан дас а, нанас а Ӏамийначу гӀиллакхо а леладойтуш ма ду цуьнга иза, халкъана дезаш долуш долу хӀуманаш ма ду цо гучудохуш дерш. И ца лелача, паччахь лелача хьан ма валара иза? ХӀа-хӀа. И Ӏадда дитина цо и паччахь лелош хилча, кхин цӀе хир яра цуьнан. Тахана цо лелош долуш долу халкъана дукха дезаш долуш долу, халкъана хазахеташ долуш долу гӀиллакхаш цо гучудахар бахьана долуш, халкъан дегнашка вежа иза. Халкъо тӀеэцна иза. Халкъ цунна доӀанаш деш бу, ду и Ӏалашвар Деле доьхуш. Оцу кепара хаза гӀиллакхаш вайн къомо литта а литтина заманан йохаллехь, тоьлуш дерг схьа а эцна, халкъ гӀиллакх а дина, юкъе диллина долуш долу Ӏадат аьлла вай цуьнан цӀе хиларх, и Ӏадат бохург обычай ю иза къоман лелаш долуш долу юкъаметтигашкахь, юкъаметтигашкахь церан леларе куц ду иза. ХӀа, и аьлла вай и цӀе тилларх, и-м динах дӀакъаьстина даций? Иза-м динах цхьа меже яй иза-м. Динан цхьа меже ю иза, нагахь санна дин талхош и яцахь. Дин талхош дерг схьаэца ца боху ас, ала сан йиш яц. Дин талхош йоцуш долуш долу, вайн къомо лелош долуш долу, вовшашца болуш болу ларамаш, хаза гӀиллакхаш. Хьовсал, ас масуьттаза хьахийна иза. ХӀинца а юха халкъе тидам байта лаьа суна. ШозлагӀа, тхо Макка даха гӀертачу хенахь, ШахӀид-Хьаьжа муфти волуш волу хан ю иза. ТӀаккха оцу муфтияте чу воьдуш вара Ялхой-Мохкара Яхьъя-Хьаьжи, кхин цхьа воккха стаг, со, тхо кхо стаг. Цхьа жимах ву эццехь, мер кӀел чо баьллий, баланзий, гоьлтӀа ког баьккхина, жӀагӀант тӀе хиъ Ӏаш ву приёмный чохь, ша а ву и кӀант. Тхо чу девлча, тхуна хьалха вогӀуш волчу Яхьъя-Хьаьжас, рахьимахуллаху таӀала, «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, салам делира. Ша хиъ Ӏаччуьра гоьлтӀера ког меттах а ца баьккхи, «Ва Ӏалайкум салам», аьлла, салам схьа а ийци оцу кӀанта. Цунна тӀаьхьахӀоьттина ву воккха стаг, собар жима хили. ТӀаккха, кӀант, хьо меттах ма ца хьай. Ца вевза хьуна хӀара хьайга салам делларг, элира оцу тӀаьхьа вогӀуш волчу воккха стага. Вевза дера, Яхьъя-Хьаьжа ву-кх. Вай, ткъа меттах ма ца хьай хьо, элира, гӀиллакх дац хьоьца, аьлла. Цхьана а меттехь ца гина суна, Яхьъя-Хьаьжина хьалагӀатта аьлла, могӀа ца гина суна, боху цо. ХӀа, берг могӀанаш гина болу хан ма яц цуьнан. 86 шо делахь кхин хан яц оцу кӀентан. Цхьана а меттехь ца гина суна, Яхьъя-Хьаьжина хьалагӀатта аьлла могӀа, бах цо. ХӀай, бакъ бах, бакъ бах, бакъ бах, боху Яхьъя-Хьаьжас, рахьимахуллаху таӀала. Бакълуьй, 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 дика боху. Да, бац хьуна, гур бац хьуна, гур бац хьуна, элира. Хьажал хьо оцу балхе. Оцу кепара дин Ӏамийна болуш болчу нахера зулам ду. Иза дин Ӏемина ваьлла моьтту цунна шена, ши-кхо могӀа оцу жайнех маьӀне а дина, и беша ма хиъна. ХӀан-хӀа, дин иштта дац. Дин иштта дац. ГӀиргӀазошна юкъахь гӀиргӀазойн гӀиллакхаш а лелош, казахашна юкъахь казахийн гӀиллакхаш а лелош, Ӏарбашна юкъахь Ӏарбийн гӀиллакхаш а лелош, нохчашна юкъахь нохчийн гӀиллакхаш а лелош. Массо а дуьнен чохь, массо а къомана юкъе дина ду и бусалба дин. Цхьана а меттехь аьлла дац вайга, хьо Ӏарби хилий бусалба хила аьлла. Цхьана а меттехь ца аьлла оьрсичуьнга, хьо нохчо хилий бусалба хила аьлла. Немцочуьнга, хьо турко хилий бусалба хила ца аьлла. Массо а къам шен маттаца, шен къоман гӀиллакхашца, шен къоман вахарца, шен Ӏадаташца Дела цхьаъ вейша аьлла-кх вайга. Пайхамар бакъ вейша аьлла. Церан духар леладе ца боху вайга. Хьайн къоман духар леладехьа, хьайн къоман мотт бийцахьа, хьайн къоман маттахь и Дела хьехавехьа, и Дела цхьаъ вуй хаахьа. Халикъ вуй хаахьа, и вай кхоьллинарг вуй. Вай шега доьрзу дерг вуй хаахьа. Иштта дара хӀара бусалба дин, хӀара бусалба дин ца девзачара дуьйцуш долуш долу хабарш ду уьш, уьш дукха юххе а дина ахь, хатта а хотту соьга иза, со дика реза а вац, хӀунда аьлча хьан цара лелош долуш дерг кхин тӀехье йоцуш хӀума ду, бух боцуш ду. ХӀара хӀуьнахь дина даций, хӀара Ӏадат бен даций, аллал бен хьекъал ца дисина цаьргахь. Цкъа хьалха и дин Ӏамадахьара, и дин гӀиллакх дуй хуур дара-кх царна. И дин массо а къоман Ӏадаташ чохь оцу тӀера схьа лело йиш юй хуур дара царна. Дала диканехь совдахийла. Амин, амин. اللهم بارك على محمد. Кху хаттарехь, Хожа Ахьмад-Хьаьжа, адамана йоккхуш хӀора адаман шен цӀе ю-кх. И тиллина йолу цӀе дуьнен чу бер даьлла заман чохь а шайна луъург дукхахьолахь кегийчара туьлла, ле само йоцуш туьлла, и цӀераш техка а тоьхка, юххана и воккха хилла волавелча а, цуьнан шен и цӀе ца езаш хуьлу. ХӀинца цхьаболчара и тиллина йолу цӀе бахьана долуш стаг дакъаза валар хир ду, хьан цӀе нагахь санна дика яцахь олий, цуьнан сагатдеш, цӀе хийца еза олий, и цӀе хийца гӀерташ хуьлу. Вукхара хьо веллачу хенахь, хьаладуьгучу хенахь стигала охӀланашка хьанех кӀант, хьанех бохуш цӀераш йолуш ю, вон цӀераш ма яхийта аьлла олий олу. И цӀерашна техкарна хьокъехь чӀогӀа сагатдеш бу хӀинца цхьаболу баккхийнаш, иштта хийца еза, я ца еза, я дика ду, я дика дац бохуш. Иштта цу хьокъехь само яхьара шайна бу. Дера даиманна со халкъана хьалахӀитта воьллачхьана дуьйна сайн хьехамашкахь со олуш ма-хилла: ала кӀора дош ма ца хилла. Бераш дуьнен чу даьлча, ден-ненан декхарех коьрта декхар ду шуна, оцу доьзалхочунна хазаниг цӀе тиллар. Жима долчу бер хьостуш яккха, доккха хилча, хийсте воьдуш, синкъерам ловзарг вахчахь яккха, нус хилла нехан керта яхчахь, нуц хилла нехан керта вахча яккха, воккха хилла кхеташоне кхеле охьа а волийча яккха, тӀаккха велча, цунна доӀийца, цунна мел бала яккха, товш йолуш йолу цӀе тиллахьара, хьажал, вайна гинарг ду, вайна гинарг ду. Доьзалхо дуьнен чу ваьлча, иза шайна ларвелла лорах лела гӀерташ волуш волу стагана тӀе а бохуьйтий, иштта доьзалхо веана вайга. ЦӀе тиллахьа цунна, йоӀ елахь йоӀ, кӀант велахь кӀант, иштта доьзалхо веана вайга олий, иштта цӀе тиллахьара олий, и стаг волчу вахийта вара стаг. Ӏелам стаг хилийла иза, леррина лелаш дика стаг хилийла иза, ле дуьненан Ӏилманчий, Ӏилман да хилийла иза. Массо а кепара, оцу кепара болуш болчу нахана тӀе а бохуьйтий, хаза цӀе туьллура вай. И цӀе цкъа а хийца а ца езара, и цӀе цкъа а байтамал а ца хилара иштта тиллина цӀарна. Ткъа хӀинца лелаш дерг муха ду хьуна аьлчахь, дӀо телевизор чохь, хелха йолуш, зурма локхуш, тӀаккха мичча пачхьалкхера хилийла и, мичча къоман хилийла иза. Цхьа артист, тӀаккха ле кино чохь гина хилийла цунна и. Оцуьнан цӀе яхьа хьо, цӀе туьллу. Иштта хаза дика хир ю хӀо вайн берах олий. Дехьо мел далар оцу берана шена а эхь хета оцу шен цӀарах. ТӀаккха хӀуно и воккха хилча, муххале а эхь хета оцу цӀарах. Велча вай дукха хьолахь, хӀора юьртахь ма ду вай. Йоккхуш и хиллехь, цӀе хӀунехь динарг яра цуьнан олу цхьа бегӀело цӀе гучуйоккху. Вайн бегӀела а йолуш йолу цӀе яккха хӀунда ца яьккхина цуьнан тӀаккха? И вониг тилла а тиллина, и йоккхуш хӀунда лелийна цуьнан иза? Оцуьнан ойла и цӀе туьллучу хенахь яхьара, и цӀе чӀагӀъечу хенахь яхьара. ТӀаккха цӀе хийца а ма дера хуьйцу, аса а ма хийцина, дуккха а наха ала а аьлла сайга, кхайкхина со дӀа а вигна, иштта дас-нанас Ӏехабелла, хӀара цӀе тиллинера, суна хӀинца сайна хӀара йоккхуш сайх хаза ма ца хета, бусалба нахана юкъа гӀерташ ма ву со, бусалбанех цӀе ма яц хӀара. ТӀаккха хийцийла дарий те, кхин дер ду. Кхин бехкамаш хӀума, цхьа а бехкам бац. Хьан йиша-вешина, хьуна езаш йолуш йолу цӀе. Хьан хийцар лаарца, и хийцина вай аьлла, вай бина сацам. И цара тӀеэцар бен. Кхин цхьа а хӀума дац, сагӀа даккхийтар а, харжаш яр а, тӀаккха белхаш лелабар а. Делахь наха, массо а диканехь, вонехь вай, мовлид дешийтар вайн Ӏадат долу дела. Иштта мовлид дешийташ, болх бича тӀеоьцур яцара те, шен и цӀе олий. Иштта и белхаш лелабо, хаза ду иза. Беркат лахар ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахаварца, Дела хьахаварца, мажлис йина, шен сагӀа а даьккхина, эццехь цуьнан беркат лахар ду иза. Иштта новкъарло яц, оцунах мегар ду иза. Цу юха ала лаьа-кх суна, иштта и доьзалхо дуьнен чу ваьллачу заман чохь, иштта и цӀе мегаш йолуш йолу цӀе тиллахьара, хьовсал, хӀинца цхьацца вайн гергарчу нахалахь дукхаза меттигаш йогӀу суна, хӀокхунна нана, да, тӀаккха тхан дас цӀе тиллина яра олуш меттигаш. Оцу нахана хаза а хеташ, тӀаккха суна хазахетарца, аса и дага а доуьйтуш, и цӀе тилла гергара хилча, чукаре хилла хиларца марзонаш ма ю уьш, вовшех хоттаелла. Оцу кепара и цӀе хуучо, цӀераш йовзачо, тӀаккха Ӏеламнаха, Ӏилман дайша, хьекъал дайша, адамийн хьелаш девзаш болчу наха и цӀе тиллачахь, паргӀато а йолуш, хаза, яккха сийлахь а йолуш цӀе хила дӀагӀур ю-кх иза. Кхуно веллачу хенахь махийна цӀе яккха йиш йоцуш, цхьа шайтӀанийн цӀе яьккхина зудчун цӀе муха йоккхур ю? Къанъелла, къанъеллалц яхьа а яхьа елла йолчу зудчун олий, тӀаккха цхьа хӀунда дина цӀе яра цуьнан олу, теги и олу. Цундела массо а заманан чохь яккха аьтту болуш, яккхача хаза а йолуш, яккхача шена цӀе йолчунна новкъа а ца догӀуш йолу цӀе тиллахьара. Хьожа Ахьмад-Хьаьжа, хьуна Дела реза хуьлийла, передачан лерина хан чекхъяла герга яьлла, тахана хеттаршна жоьпаш дала терра гӀерта йолуш йолу передачан хеттаршна жоьпаш дала Дала могушалла, маршалла лойла хьуна. Дела реза хуьлийла вайга хаттарш дохкуьйтуш, вай къамеле ла а дугӀуш, цуьнах пайде дерг схьаэца а гӀоьртуш, нисбала гӀерташ болуш болчу нахана Дала диканца бекхам бойла, Дала хӀара паргӀато тахана динан хьокъехь, къоман оьздангаллин хьокъехь, къоман гӀиллакхийн хьокъехь, къамелаш вовшашка дар, дагадовлар йолуш йолу паргӀато Дала вайгара дӀа а эцна, вай ма хьегадойла. Амин. اللهم بارك على محمد. Хьоме бусалба вежарий, йижарий, тӀаьхьа передачан лерина хан чекхъяьлча, шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد.